Jina langu ni CPA Emily Ongaga, mimi ndio waziri wa elimu na ufundi katika county government yetu ya Nyamira. Siku ya leo tuko hapa kwa hii wodi ya Nyansiongo kwa shule ya Nyaronde kupokea class ya chekechea ambayo eh, Mheshimiwa Gavana ametengenezea watoto wa chekechea. Katika hii shule tuko na idadi ya watoto 50 wanaosoma katika shule ya chekechea. Tumefurahi sana, wazazi wamefurahia na watoto na walimu wetu wa ECD wako hapo, walimu wawili, mmoja wa permanent na mwingine wa contract, na tunaendelea vizuri katika eh, provision ya hii class. Eh, Mheshimiwa Governor ameprovide class ya tudo ya kusoma PP1 na PP2. Eh, ndani ya hiyo darasa kuna meza na viti vya kukalia vya watoto. Kunayo lockable eh, lockers kwenye watoto wanaweka vitabu vyao vya kusoma. Kunao tank ya 5000 liter tank kwenye watoto wananawa mkono na kunywa maji, na kwa katika class iko well lit, iko na electricity na tunashukuru sana kwa sababu sasa watoto wetu wako na conducive environment ya kusoma. Baadhi ya pia eh, program zingine ambazo ziko katika hii idara ya elimu, tuko na mfumo ambayo governor alitangaza wa kuletea watoto fortified porridge. Hii fortified porridge itapelekwa katika mashule yote 408 schools within our county. Thank you. My name is Richard Omariba Mwere, Head of Institution in Nyaronde DOK and the Comprehensive School. Today, I thank God who has given us the opportunity to receive visitors from Nyamira County to open a new class for the ECD. We thank the governor who gave the school two classrooms where our learners are going to be. The environment, I know it has changed. What I can promise the governor and the community of Nyaronde, I will make sure I will maintain the classes and improve the standards. Two, the class is complete. It has all the chairs, tables, lockable desks for the teachers, pit latrine, which is safe for small learners to use, water tank, which will be used to harvest clean water, and the surrounding environment in general is a conducive for a young learner to be. I also appreciate the members who were accompanied by Madam Waziri to my school, and I am very happy. I thank God for all what he has done to Nyaronde DOK Comprehensive School. Asanteni. Ase amarieta igo nkorokwa Phyllis Nyaboke Ombaba, nigo nde na omogoko omonene, ase eng'encho gavana oito atoinyoire, ekiagera otoroseirie ebirasi, totanye gotwara rinde amatuko aria bosio, igo twachandegete, abana tware komigana ase ebirasi ekero tware gosoma iga iga, twachandegete abana bachandegete, batabwate ebirasi bisaine. Bono twabeire na omogoko omonene ase gavana oito, na abalimu baito, ase eng'encho aba abalimu baito konya igo bachandegete kogachera nonye na abana erongori, ase bakobeka ebirasi. Lakini bono baroseriwe mpaka ekerasi, mpaka chikabati chire ororo bagocha kobeka chirongori, abana abwo echirongori chiabe chibe safe, ekero bakorusuka ase break banyore chirongori chiabo banywa. Bono nigo tore na omogoko omonene ase gavana oito ase eng'encho atoinyoire esukuru ya Nyaronde, naende egento kende, gavana oito oinyoire mpaka chichoo, chichoo chia abana ba ECD echire kando, we are very happy. Mokoirana momotebi ng'a etomogokerete naende ntoigwete nabwate eprogram, ya ogocha gotoroseriaaa abana erongori engiya egere abana bakine batware afya. So we are very happy. Nyasaye oyore igoro mono amokonye agenderere, agenderere koranda ase agenderere korandia ecounty ya Nyamira, botambe erinde anyare koba gagotokonya, buna atokonyire iga, buna atokonyire ebirasi. We say thanks for our excellence Amos Nyaribo. Kwa majina ninaitwa Alexina Nyanduko Maonga. Shule yangu ni Nyaronde Primary School. Tuko na furaha siku ya leo kwa sababu wageni wametoka kwa kaunti yetu ya Nyamira. Asante sana Bwana Excellent Bwana Nyaribo kwa kutukumbuka kutupatia classes mpya. Tuko na furaha sana na watoto watasoma mazingira ambayo ni mema. Asante kwa, kwa sababu hata wazazi tunaona wame, wamefurahi. Tuko na wao hapa wamefurahi na watoto nao pia wamefurahi. Asante kwa kutuletea viti na kutupatia pia tanki mpya, vyoo na, na mazingira yatakuwa mema zaidi. Asante sana Bwana Nyaribo, asante. Good morning. Good morning, madam. Today is Tuesday. Today is Tuesday. Eh, tarehe 8. 8 20 25. Si ndio? Eh. Which number is this? One. Eh? Aya. Which number is this? Five. Mama? Five. And this one? Nine. Nine. Jina langu ni CPA Emily Ongaga, mimi ndio waziri wa elimu na ufundi katika county government yetu ya Nyamira. Siku ya leo tuko hapa kwa hii wodi ya Nyansiongo kwa shule ya Nyaronde kupokea class ya chekechea ambayo Mheshimiwa Gavana ametengenezea watoto wa chekechea. Katika hii shule tuko na idadi ya watoto 50 wanaosoma katika shule ya chekechea. Tumefurahi sana, wazazi wamefurahia na watoto na walimu wetu wa ECD wako hapo, walimu wawili, mmoja wa permanent na mwingine wa contract, na tunaendelea vizuri katika provision ya hii class. Mheshimiwa Governor ameprovide class ya tudo ya kusoma PP1 na PP2. Ndani ya hiyo darasa kuna meza na viti vya kukalia vya watoto. Kunayo lockable lockers kwenye watoto wanaweka vitabu vyao vya kusoma. Kunao tank ya 5000 liter tank kwenye watoto wananawa mkono na kunywa maji, na kwa katika class iko well lit, iko na electricity na tunashukuru sana kwa sababu sasa watoto wetu wako na conducive environment ya kusoma. Baadhi ya pia programs zingine ambazo ziko katika hii idara ya elimu, tuko na mfumo ambayo governor alitangaza wa kuletea watoto fortified porridge. Hii fortified porridge itapelekwa katika mashule yote 408 schools within our county. Thank you.